Tripura hani bagwi tini Tiprasa lukurok tini sakni haono tongtwtwino choba ma khaimani, phiyaba tini o choba khainai sengkrak Tiprasarok Delhi hakotoro thangnai yakung bai himwi tini Bihar hasteo sogwimani yakulo watwi pamtwi kongma bai borokni belai kheno tini sak hamya, sak chaya, keboba tini bohok derajak, keboba tini bokhorok sajak, keboba tini sak chaya wnglai tonglaimani koktwma kasai phaikha. Tini o sengkrak Delhi hakotoro himwi thangnairokni bisingtwino, o David Murasingni bisingtwino kok sajakha, o kok kothomarok tini belai kheno sak hamya wngwi tongkha, watwi pamtwi manjakma bai hini lukurokni bwskango phai tini sai khwnarikha, lukurokno tini o kokrokno kwcharkha. O Tiprasa sengkrak hinjaknairok hasteni lukurokno tini chini sak hamya ma hai kheno sak hamnokrokbo de kwlaino obo saimanya, tini ma haini bagwino tini mwtaini thani diya jadi, Ishorni thani suri jadi hini o sengkrak khoroksa David Murasingni bisingtwino o Delhi hakotoro himnani bagwi khorang tisajakmani hai khe ba tini him bothok snamjakmani o David Murasingni bisingtwino lukurokni bwskango phaiwi tini ani bagwi suri jadi, chini palrokni bagwi suri jadi, tini o Delhi hakotoro himwi tini khorang tisaina thangmani jorao chini lama kwcharo ma hai khe aswk kheno tini chamung nungmung hamyani bagwi bohokrok dera laikha, sakrok dera laikha, sak belai kheno chaya wngwi tongkha tabuk, kebo ba lumjak kulum kwsarok wnglaijak, hai phano chwng dophani bagwi samung tangnani bagwi nokharmani bagwino chwng tini aswk khaino tini dophano hamjagwi ma hai khe lama himwi tongkho, tini sak chaya sak hamya phano lama himlaino tongkho, bathakya kho hinwi tini lukurokni bwskango kok kwcharkha o David Murasing. Jotono maximum bohok dera baijak, baksa lobo lomjak, ungklogo phailai tongo. Hingke phung kaham, jotono no hambai, phung kaham, phung rogo kwbangma borok call khaibaikha. Hingke joto baino mansa kok salaikha. Hingke o watwi sek sek, watwi meseng meseng. Ungklogo jotono phailai tongo. Chwng o jaga watwi kwrwi hingkha khe, omo hai hingkha khe saklom hingkhe thanda hingkhe chwng teisa himwi mano. Hingkhe phiyaba jotono diarrhea hai wngjakni aphuru bohok dera baijak, karon chamung belai khe adjust wngya wnglai tongkha se. Hingkhe chini cameraman rok bo sok pailiya, borok bo swi rok warjagwi thangbaikha, am bagwi problem wng tongkha. Hai phano borok phaibainai, jotono hambai, phung kaham. Yak rwai. Sal agogwi manglak kha. Ni aphro sapung watwi manjaklai ma himlaikha. Tei ani khakla bo sori sajak, chini logeni baksa borok rok bo sori sak hamya. Hingke bishes khai bohok dera baikha, gastric ni problem, chamung gothokya ni bagwi oro. Hingke ang bo tini khe bohok belai khe miya horni simi derajak. Am bagwi je mansak chwng bwskang agok laiano, bwkha soi tongphano, bwkha soi tongphano sori soi wngwi tongkha. Am bagwi jotono prayer tei chini bagwi suri laijadi, tini doi bo bachai maliya sori sak lengma bagwino. Belai khe tini